acompañarnos en este acto de reconocimiento y emotivo dedicado a María Teresa González. Y en primer lugar tiene la palabra doña Consuelo Vega Díaz, directora general de Promoción Cultural y Política Lingüística del Principado de Asturias. Gracias. Buenos días, alcaldesa, conseyera, conceyales, autoridaes, amigos y amigues, familiares de María Teresa González. Entamamos agora la Selmana de les Lletres n'Asturianu d'esti añu 2008, y quiero, lo primero, dar la bienvenida a toles persones que nos estáis acompañando, a la familia de María Teresa y a toles persones que collaborasteis na edición d'esta 29a Selmana de les Lletres Asturianes. La Selmana de les Lletres Asturianes ye una celebración que nació nel añu 1980, ya va casi pa 30 años, y la primera celebróse nel Salón d'Actos del entós recién estrenáu Muséu de Belles Artes d'Asturies. A propuesta s'empezó a celebrar de la Comisión de Cultura de l'antigua Diputación, que correspondía al Partíu Socialista Obrero Español. Amás, dende l'añu 1989, dedícase esta selmana no a les lletres en xeneral, sino a un autor o autora. Faise tamién en collaboración con les llibreríes, les editoriales, les distribuidores, les biblioteques, pa consiguir la implicación de tolos axentes culturales d'Asturies. Y tiene'l propósitu de celebrar, de festexar la lliteratura asturiana, pero tamién de poner cara y nomes. Queremos que la sociedá conoza los nomes y les obres de quien escribió n'asturianu.